popeth sy'n anwyl I chdi yn chwalu yn y fflon a ein ffrindiau'n cadw draw ymlaen mae canan pan wyt ti ar ben dy denyn di yn ofni'r nosau bwgan neu ar dy hyd yn y baw ymlaen mae canan da ni gyd fel Moses gynt ar drywydd cyfamod da ni'n chwilio ar y ffrwydd llwm am lwybr i'r hafod Ma'n y gorwynt yn dwad ffordd hyn Gwynt traed y meirwon Dogger Fisher Finister Rock all Shannon Wel dyma'r gwynt fydd yn chwalu'r hyd Dyma wynt i'ch dychryn Y mor oes y millennium Ymlaen mae canan Dyfal barhau fel milod gwantan Ar ôl dy drechiad y iselhau Ymlaen mae canan Ymlaen, ymlaen Dy anwyliaid sydd wrth y bwrdd Yn disgwyl amdanad Dy hen gi yn gorfad wrth y giad Dy swpar bron yn barod Wel dyro'r pac yn ôl ar dy gen Paid colli calon Un filltir eto boi Ymlaen mae canan Mae angen sgidiau cry I droedio'r uchel fanna Ond troed noeth ydan ni Ag ymlaen mae canan Iesu Grist, deithos di lawr i'r byd mwyn I brofi bywyd llawn yn o ti Myfyria fi ar dy groes ac ar dy gri A does dim lle I amaeth gariad di Wrth eistedd ger dy draed fel plentyn ci Rwy'n ildio'r galon hon I ti am bydd A ger dy fron does dim lle ar gyfer ofn Mae'th gariad wedi ennill popeth ffin Amhrisiadwy yw dy bresenoldeb Ond dyma caf yn wadd I lonyddu a chyffesu mai ti yw Duw I'ch bob eilyn sydd
ceisiadwy yw dy bresenoldeb, ond yma caf yn wath I lonyddu a chyffesu mai ti yw dim uwch bob eilyn sydd. Ti'n fuddugoliaethus yn frenin yn ffrind yn hael ac yn gaddiawn. Ti yw'n achubwr gostangais dy hun fel sair a gwaredwr y byd. Canolwn ni dy fawredd di, camolwn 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 ni dy drigaredd di, camolwn ni dy ysblander di, camolwn ni dy ffyddlondeb di, camolwn ni dy fawredd di. Ti'n fuddugoliaethus yn frenin yn ffrind yn hael ac yn gaddiawn. Ti yw'n achubwr gostangais dy hun fel sair a gwaredwr y byd. Ti'n fuddugoliaethus yn frenin yn ffrind yn hael ac yn gaddiawn. Ti yw'n achubwr gostangais dy hun fel sair a gwaredwr y byd. Dewn at ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di I symud yn ein plith, yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf fard awdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glad llenwa ni gyda'r nerth clyw ein cryf, defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor I ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio
Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni. Ysbryd glân. Llenwa ni gyda thnerth clyw ein cryf. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ysbryd glân, llenwa ni gyda thnerth clyw ein cryf. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch oll bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd Dduw. Ni yw ei bobl a'i ddefaid, ein bugail ein gwared o ryw. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendyddiwch enw frenin nef.
just i ddeffro chi oedd hwnna. Gobeithio mae pawb yn iawn. Dyn ni'n mynd i ddechrau da addoli. Right, cyn i ni ddechrau, mae o'n ddydd Iau. Ni wedi blino tipyn bach falle. Ond eto, dyn ni ddim eisiau... Ni'n hoffi beth nath Sian weddio cyn i ni ddechrau. Dyn ni wedi blino, ond dyn ni byth eisiau blino o addoli Duw. Mae hwnna mor wir. Felly falle bod ni wedi blino yn gorfforol, ond dyn ni am ganu a gweddio fod ni yn ddihun yn ysbrydol o leia, os dyn falle dyn ni wedi blino yn gorfforol. So dyn ni'n mynd i ddechrau gan ganu a addoli Duw, a dyn ni'n canu gan yma, mol ar ior fe enau di, yn galw ar ein enaid ni i ddeffro ac i addoli Duw. Felly canwch bod ni'n deffro, bod ni'n barod i addoli Duw, bod ni'n barod i glywed gan Dduw wrth arfon agor y gair eto bore yma. Dyn ni eisiau clywed gan Dduw. Felly, dyn ni eisiau agor ein calonau ni, agor ein meddyliau ni. A felly, gewch chi ganu un enaid ni, i fol i'r ior, gyda'n nerth i gyd a ddolaf y sanctau ddyn. A chi ni'n neud yna bore yma, gyda'n nerth i gyd. Pob dim sy'n ar ôl dyn ni. Gadewch chi ni just addoli'r arglwydd bore yma.
Diolch, guys. Croeso! Bore da, pawb? Croeso gynnys. Pwy sydd ymuno â ni heddi, just am y dydd? Pwy sydd wedi cyrraedd bore yma? Rhoi wef bach i ni. Mae cwpl. Mae yna cwpl. Croeso mawr. Ni wedi cael gwledd wythnos yma na gynni. Gwledd fan hyn yn ysbrydol a gwledd yn y gegin. Mae rhaid dweud, mae'r bwyd wedi bod yn dda. A ti'n gwybod beth? Dwi diolch i bawb yn y gegin. Fi'n siŵr bod chi wedi bod, ond real rhoi annog i nhw, achos maen wedi bod yn ffantastig gyda ni ac yn nhw, y staff i gyd. Beth am troi at yr person ar bwys di, a jyst sbonio iddyn nhw sut mae Duw wedi siarad â chi, neu annog chi, neu herio chi wythnos yma. Un peth. Troi at y person, jyst 2 funud bach. Okay. Wel, yn amlwg, mae Duw wedi bod yn siarad lot i ni wythnos yma. Mae'n ffantastig. Diolch i chi. Dwi eisiau dweud diolch i bawb sydd wedi cyfrannu at yr wyl. A sa'n moyn really dweud enwau, achos siwr fod byddai'n gadael rhywun allan, ond mae sydd gymaint o gwaith wedi bod yn mynd mlaen tu ôl y scenes, felly diolch i pob un o chi. A chymod be, dwi eisiau dweud diolch, rhoi clap i'r production, i'r boys, Ffrwd, a'r tîm i gyd. Achos maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed bob dydd. Felly diolch i chi, guys. A dwi eisiau gweud diolch i pawb nath cyfrannu nithwr, oedd yn ysbrydoliaeth i ni gyd. A Daniel a Martw, gracias por compartir con nosotros ayer. Gracias por estar con nosotros esta semana. Nos inspiras. Te amamos a ti y a tu hijo Iger. Sois familia. Don't be impressed, guys. Google Translate. Sut ti'n meddwl fi wedi bod yn gwneud y job yma yn y Gymraeg wythnos yma? Google Translate. Felly, y diwrnod ola Llanw, ond swn i'n drist, we're going to go out with a bang. Na gen i? Ni'n mynd i addoli bore yma a rhoi bopeth i'r arglwydd. Ydyn ni? Amen. So diolch i ti Arfon. Mae Arfon mynd i gorffen ei gyfres ar cwrdd ar Iesu byw. Diolch i ti Arfon. Wastad yn glydd gyda ti. A mae Adlais, eto diolch i ti Adlais. Chi wedi bod yn gwneud job ffantastig. Maen nhw'n mynd i arwain ni bore yma. Ar ôl yr oedfa, bydd paned eto, panad, disgled, disied, Lanloft, fan i grisiau, Google Translate, Lanloft ar ôl yr oedfa, a wedyn bydd yna grwpiau trafod fan hyn eto, so please, dewch i sgwrsio, ac cwrdd â pobl newydd to. Mae yna gweinidogaeth gweddi, so yn y cefn ar bwys y baneri, os ych chi am gweddi, please cerwch nôl, mae tîm o bobl, neu mae yna stafell gweddi gyferbyn ar neuadd, y stafell gwydyr na, bydd tîm o bobl os ych chi moyn gweddi yn ystod y dydd. Mae yna hoodies i gan Lanloft, os ych chi am wneud cyfraniad i Llanw, mae wastod croeso, mae un ffordd, yw prynu'r hoodies, mae cwpl o bits o merch dyn ni ar ôl, a bydd ni'n licio cael gwared yn nhw gyd, jyst i bendithio chi,
a bendithio Llanw. Felly mae rai o hoodies ar ôl Lanloft, a mae posteri mae i gael, posteri hyfryd gyda adnodau Cymraeg arno. Fi'n credu gaf fi na. Beth arall? Gweithgareddau Llanw prynawn ma, dim ond badminton a nofio sydd ar gael prynawn ma, ond hefyd mae yna trip i'r traeth. So gallech chi cerdded lawr, drifo lawr os ych chi moyn, ond bydd yna bysiau yn mynd. Gallech chi arwyddo lan am y bysys ar bwys y derbynfa Lanloft, fyny grisiau. Mae'r un gyntaf yn mynd am 1:45, mae cwpl ar ôl, a wedyn maen nhw'n dod nôl. Os ych chi am dod nôl erbyn y seminar yn 4, mae'n y bws yn dod nôl 2:30 ar bwys y caffe The Beach Hut yn Llangrannog. Iawn? Just cer Lanloft os ti'n angofio gofyn ar y derbynfa. A wedyn, mae yna sesiwn 4:00 prynawn ma yn adeilad Cilborth. A fi sy'n cael y fraint o'r arwain y sesiwn na, a gallai jyst dweud, fi'n gwybod ddo nes i weid, mae'n y dathliad fan hyn, a it's going to be the place to be. Mae'r sesiwn prynawn ma'n 4:00, so chi moyn colli fe. Mae'r pwnc, nath Duw rili siarad i ni am y pwnc Iesu'r meddyg da a iachad. A mae gyda ni rai o bobl sy'n mynd i rannu dyn ni, wel, fi wedi cael bendith yn clywed y stori nhw, a wir, so chi moyn colli y tystiolaethau, mae gyda nhw i rannu gyda ni. Ni'n mynd i dechrau off gyda bach o ddysgu a gosod sylfaen ein ffydd, y ffaith bod Duw yn dda, a edrych ar y gair Iesu meddyg da yn y gorffennol, a Iesu am bod y meddyg da heddi hefyd yn ein bywydau ni. A mae Hugh Lewis yn trefeili lawr o Gaerdydd just i rannu ei tystiolaeth gyda ni. Eto, so chi moyn colli fe. Nath Duw iachau o cancer mewn ffordd anhygoel. Mae Phoebe, merch ifanc o Llanelli, a dim ond pethefnos nôl nes i cwrdd â hi, nes i mynd i cyfarfod eglwysi yn Llanelli. Cyfarfod hi am y tro cynta, nes i ofyn, ti'n fodlon dod lawr jyst i rannu dy stori, achos, ddim mor ffynnu, achos nes i dangos, mae merch fi o'r enw Phoebe hefyd, nes i dangos Phoebe fi, llun o'r Phoebe sy'n dod heddi, a nath i weid, fi wedi gweld hi, mae'n canu, nath i canu yn canol dre, yn gyferddyn, beth i pethefnos yn ôl. Ond oedd hi wedi gwneud rhywbeth ei chos, oedd hi wedi torri cos i'n rhywbeth, achos oedd bwt masif dydi pan oedd hi'n canu. Wedys i, a does dim bwt ragor, achos dyna'r stori. A y doctoriaid yn yr ysbyty yn gyd yn gweud, beth ti wedi bod yn neud? Mae hwn yn amhosib, achos oedd hi wedi rwygo ligament ti. Wedyn nhw, mae angen llawdriniaeth yna ti. Does dim angen llawdriniaeth ragor, so os chi moyn clywed mwy, please dire. A mae Megan Morris gyda ni hefyd. Mae rai i chi'n gwybod stori Megan yn barod. Gath i, wel, sa'n mynd spoiler fe gyd, ond gath i damwain cwbl o blynyddau yn ôl. Ac oedd y prognosis yn really wael a really difrifol. Ond mae Meg dyn ni heddi i rhannu ei stori. A mae Meg mewn iechyd ffantastig nawr. A mae Duw wedi gwneud gwirth yn ei bywyd hi. So storiau anhygoel. Mae hwnna'n 4:00. Pwy sydd am dod? Gret. Mwy dwylo mynd lan. Reit. Hyn yma, mae gyda ni wgledd eto, gyda Steffan Morris, edrych mlaen at hwnna. A mae Emais Bala. Le mae'r criw Bala? Le mae nhw? Yey! Mae Emais Bala sy'n mynd i arwain ni'n addoliad, felly diolch i chi, guys. Oce, gweddïon de, a wedyn byddwn ni'n addoli gyda'n gilydd. Iesu ein Duw, ein arglwydd, ein ffrind, ein dad. Dyn ni'n codi ein llygad ni'n lawr lan at y ti, at y wyneb di. Dyn ni'n gwahodd y bresenoldeb di yn ystafell yma, dad. Dyn ni eisiau gweud diolch i ti. Diolch am pob dim. Diolch am y ffaith bod ni'n gallu sefyll fan hyn a dweud bod ni'n nabod ti achos beth ti wedi wneud drosto ni. Diolch am roi dy fywyd i ni. Diolch, dad. Diolch, ni'n caru ti, ni moyn addoli ti. Arwain ni nawr, ysbryd glân, mewn i dy bresenoldeb di. Amen. Amen. Cyn i ni addoli, jyst eisiau... Wel, herio chi, mae herio'n gair scary, so wna i ddweud, dwi eisiau gwahodd chi, mae hwnna'n swnio'n fwy neis nag yw e. Dwi eisiau gwahodd chi, dyma oedfa bore ola ni, a dyma, o'n i'n sôn yn y seminar ddoe yn, di Mawrth, bod canu yn un ffordd o addoli, dim yw addoliad, mae addoliad cywir yw'n bywyd ni gyd. Ond mae canu yn un ffordd i ni addoli. So, wrth i ni ganu,
bore yma. Mae dewis dyn ni gyd i allu, wel, dim rhaid i ni ganu, mae hwnna'n dewis chi, so ni'n argymell bod chi yn. Ond hyd yn oed wrth i ni ganu, dim hwnna ddim yn ddigon. Dim just y ffaith bod ni'n canu i'w addoliad, ein calonau ni sy'n addoli Duw. Mae'n cegen ni'n canu, ond y galon sy'n really mae Duw eisiau. Felly wrth i ni ganu'r caneuon yma bore yma, allwch chi ganu nhw fel can, yn syml yn canu alaw a geiriau, ond be dyn ni eisiau yw canu rhain fel gweddi, fel bod ni wir yn siarad â Duw wrth i ni ganu. Felly allwch ni just cael yn ei meddyliau nawr, wrth i fi ganu'r caneuon yma, dwi eisiau gweddio y gwirionedd yma. Dwi eisiau canu'r caneuon yma fel gweddi. Dwi eisiau cwrdd â Duw bore yma wrth i ni addoli. Dyna'r gwahoddiad yw i weddio'r caneuon yma. Dyn ni'n addoli gyda'n calonau ni. Mewn ysbryd a gwirionedd. Yn ysbryd ni mae Duw eisiau. Yn calonau ni mae Duw eisiau. Felly, newch chi dderbyn y gwahoddiad yna i weddio gyda ni bore yma wrth i ni addoli, wrth i ni ganu clod a mawl Duw. Dyn ni eisiau dweud, Duw, dyma fe, na di, dyma nghalon ni, ti'n deilwng o'n mawl, ti'n deilwng o'r gogoniant. Felly, gadewch i ni addoli, wir addoli dyn gilydd bore yma. Gallwn ni weddio, a wedyn ni ganu dyn gilydd. Dduw Dad, diolch i ti am y cyfle i ddod at ein gilydd fel hyn. Diolch i ti am y cyfle a'r access ti di prynu i ni ar y groes, i allu bod yn dy bresenoldeb di bore yma, Dduw. Mae'n anhygoel y gwirionedd yna. A Dduw, dyn ni eisiau gwneud y mwyaf o hynny. Dyn ni eisiau cwrdd â ti bore yma, Dduw. Dyn ni eisiau clywed dy lais di bore yma. Dyn ni'n ildio i ti nawr, Dduw. A Dduw, helpa ni i beidio just canu caneuon fel geiriau a alaw. Helpa ni i daddoli di mewn gwirionedd a mewn ysbryd. Dyn ni'n rhoi calonau ti, Dduw. Dyn ni'n rhoi'n bywydau i ti, o Dduw. Dyn ni'n ildio i dywellus di yn ein bywydau ni. I dywellus di dros Gymru. Dyn ni eisiau gweld gogoniant Iesu Grist. Enw Iesu Grist yn fawr yng Nghymru unwaith eto. Defnyddia ni dy eglwys di yn dy wlad. Dyn ni'n dy groesawu di nawr, Dduw. Croesawwn di a'n mawl bore yma. I bob calon, i bob bywyd. Croesawwn di. Ni eisiau ti yn y canol bore yma, Iesu. Gadewch i ni addoli. Gad i'n fawl dy groesawu, gad i'n can ddweud y gwir, dyma ni i ti. Dyma ni i ti. Chwith o'r nid arno mae'r glwydd, llenwa ni a fywyd ni. Dyma ni i ti. Dyma ni i ti. Ein clonau sy'n agored. Gweddiwn. Ein clonau sy'n agored, neud y sy'n llawn syched, amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti di'r un sy'n deilwng, Dduw, anfon dan i lawr. Gad i'n blwydd bod yn anthem, clod i ti drwy'r byd i gyd. Dyma ni i ti. Dyma ni i ti. Gad i ffair ddod yn rymus, troi yr hyn sy'n farw'n fyw. Dyma ni i ti. Dyma ni i ti. Ein clonau sy'n agored, neidau sy'n llawn syched, amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti
agored. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti di'r un sy'n deilwr Dduw, anfon dan i lawr. Croesawon di. Croesawon di an mawl, croesawon di an mawl, ein tadrygwydd o lwyd, mae croesawon di. Croesawon di an mawl, croesawon di an mawl, ein tadrygwydd o lwyd, mae calonau ganant glod, calonau ganant glod, eneidiau poeddiant fawl, ein tadrygwydd o lwyd, mae croesawon di. Croesawon di an mawl, croesawon di an mawl, ein tadrygwydd o lwyd, mae croeso yma nawr. Ein clonau sy'n agored. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti di'r un sy'n deilwng Dduw, anfon dan i lawr. Anfon dy dan i lawr bore yma, o Dduw. Diolch i ti bod ti'n Dduw mor dda. Diolch i ti bod ti'n Dduw mor ffyddlon. Bod ti byth yn mynd i'n gadael ni Dduw. Bod ti wrth ein ochr, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Diolch am dy ddaioni di Dduw. Diolch bod dy ddaioni di'n ein dilyn ni bob dydd o'm hoes. Diolch bod neb yn rhy bell o dy gariad di Dduw. Fydd garaf io'r Dydd drigaredd byth yn methu trwy'n dyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r uned pan rwy'n deffro, nes i mi roi fy mhen i law, fe gana fi am ddaioni nhw ar hyd fy oes. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe os dy mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fi, fe gana fi am ddaioni fy. Caraf dy lais. Caraf dy lais. Wedi farwau drwy y fflamau a'r dywyll nos, rwy'n dy nesaf ata fi. Wedi thrafod i fel tad, a thrafod i fel ffrind, rwy'n wedi byw yn aioni fy nhw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Fy oes fe os dy mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fi, fe gana fi am ddaioni fy. Ar hyd fy oes. Ar hyd fy oes ti sydd yn
Andai o'n i. Mathau o'n i yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mathau o'n i yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Oes fy bywyd lawr, oedd fy nildio nawr, dwi'n rhoi popeth i ti. Mathau o'n i yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mathau o'n i. Mathau o'n i yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mathau o'n i yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Oes fy bywyd lawr, oedd fy nildio nawr, dwi'n rhoi popeth i ti. Mathau o'n i yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Hyd fy oes fe os mor dda. Phob un anadl sydd gennyf fi, fe ganaf fi, am ddau o'n i fy niw. Fe ganaf fi, am ddau o'n i fy niw. Dduw dad, diolch i ti eto am dy bresenoldeb dyn ni. Dduw, dyn ni'n cydnabod dy bresenoldeb di bore yma. Dyn ni'n cydnabod dy ogoniant di, dy fawrydydd di. Dyn ni'n cydnabod ti, Iesu, fel yr enw uwchben bob enw, brenin y brenhinoedd. Yr un uwchben bob dim. Dduw, dyn ni'n deheu am weld dy ogoniant di yn ein glad ni unwaith eto. Dduw, dyn ni'n deheu am fod yn rhan o'r newid yn ein glad ni. Dyn ni'n deheu i ti'n defnyddio ni, Dduw, fel dy eglwys di yn ein glad ni. Dduw, dyn ni'n cydnabod bod e'n amhosib i wneud hyn yn ein nerth ein hunain ni. Dduw, dyn ni angen dy nerth di. Dyn ni am weddio nawr bore yma, Dduw, llenwa ni gyda'r ysbryd glân. Tyrd ysbryd glân a llenwa pob un yma. Eto, dwi jyst yn gweddio a'n gwahodd ni i weddio'r gan yma. Llenwa ni, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di, Iesu. Gogoniant i dy enw di. Dewn atat Dduw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod add bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni. Gyda thner, clyw ein cri. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i
ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda'ch nerth clyw ei cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'ch nerth clyw ei cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'ch nerth clyw ei cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. So llenwa ni arglwydd a danfon ni. Dyn ni'n dweud unwaith eto bore yma, arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Arglwydd dyma fi. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Arglwydd dyma fi. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fenaid yn y gwaed a gaid ar gael. Unwaith eto, dim ond y lleisiau ni.
Just tyr dysbryd glân. Cario ymlaen i ddod i gwasanaethu, dod â iachawdwriaeth. Wrth i ni agor dair di, just tyr dysbryd glân. Mae yna gymaint o croeso yma i ti symud, i ti atgyfodi pethau na'n bywydau ni yn ein calon ni. Just tyr dysbryd glân. Mae croeso i mi ti yma. So Ioan 14, 15-21. Os ydych chi'n fy ngharu i, byddwch yn gwneud beth dwi'n dweud. Byddai'n gofyn i'r tad, a bydd yn rhoi un arall fydd yn sefyll gyda chi ac yn aros gyda chi am byth, sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir i chi. Dydy'r byd ddim yn gallu ei dderbyn am fod y byd ddim yn ei weld nac yn ei nabod. Ond dych chi yn ei nabod, am ei fod yn sefyll gyda chi ac am ei fod yn mynd i fod yno chi. Wna i ddim eich gadael chi ar eich pennau eich hunain. Dwi'n mynd i ddod yn ôl ato chi. Cyn hir, fydd y byd ddim yn fy ngweld i eto, ond byddwch chi'n fy ngweld i. Am fy mod i'n mynd i fyw eto, bydd gynnwch chi ddau fywyd. Byddwch yn sylweddoli y diwrnod hwnnw fy mod i yn y tad. A byddwch chi yno fi a minnau yno chi. Yr rhai sy'n derbyn beth dwi'n ei ddweud ac yn gwneud hynny ydy'r rhai sy'n fy ngharu i. Bydd y tad yn caru y rhai sy'n fy ngharu i, a bydda i yn eu caru nhw hefyd, ac yn egluro fy hun iddyn nhw. A wedyn ymlaen i Ioan 20, 19-23. So Ioan 20, 19-23. Y noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofyn yr arweinwyr ei ddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna, dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna, dywedodd Iesu eto, Shalom. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn, chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gwnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael eu maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fydden nhw ddim yn cael maddeuant. Arfon gai gwahodd ti fyny, a gai gweddio dros y ti. Arglwydd Dduw, da ni'n diolch gymaint i ti am yr holl waith sydd wedi mynd i mewn i wsos yma. Da ni'n diolch i ti am doethineb Arfon. Diolch gymaint am just cariad gen efo at y ti Arglwydd, at dy bobl, at y cenedl yma, at y wlad yma, at dy air di Arglwydd, ac at dy ysbryd glân. Ac ysbryd glân, dwi jyst yn gwahodd ti i llenwi Arfon. Ac Arglwydd jyst yn gofyn i ti fod dy eiriau di yn llifo trwy Arfon at ni. Arglwydd, mae'n syched, da ni angen mwy o ti, Arglwydd, yn ein teuluoedd, yn ein cymunedau, yn pob tref, pentref a dinas yng Nghymru. Arglwydd, da ni angen mwy o dy bŵer, da ni angen mwy o dy ysbryd glân.
Felly llenwa arfon y ddforanu o dy air di, yn ffres rwan efo dy ysbryd glân. A arfon just helpa ni, just dod ar tools da ni angen i gweld yr arglwydd yn symud eto yng Nghymru. Tyr dy ysbryd glân. Amen. Ydych chi'n clywed? Llanw, llai na 4 awr ar 20 ar ôl rwan. Tybed os ydych chi'n cofio be oedd y peth cyntaf ddudes i eich doi? Mae wedi bod yn gyfle i ni ddod at yn gilydd ac i ni adael i Dduw ddelio hefo pethau yn bywydau ac yn calonnau ni. Ac o'n i'n eich herio chi i siarad efo rhywun, i weddio efo rhywun, i fynd at y tîm gweddi yn y cefn y fanne. Mae rhaid i ni fod yn bobl sydd yn plygu o flaen Duw ac yn ei geisio fo, os ydyn ni am weld Duw yn symud yn erthol yn y wlad yma eto. Chi'n gwybod neithiwr, na isio diolch am neithiwr, pan oedd y powers yn harwen ni ac yn gwahodd ni ddod ymlaen. Bron i mi ddod ymlaen yn hun. Ddylwn i fod ydi dod wrach. Ond rhywbeth yna i oedd yn deud, wyddwch chi dyle pob un ohono ni fod ydi dod ymlaen. Oherwydd mae gen Duw rhywbeth newydd i bob un ohono ni wneud. Fory. Heddiw. Dwi'n gwybod bod fi wedi bod, dwi'n gwybod, yn galed falle weithiau yn yr hyn dwi wedi rannu hefo chi'r ddau ddwrnod diwetha. Ond wir i chi, mae'n dod o galon sydd yn hiraethu am weld Duw yn symud yn y wlad mae unwaith eto. Ac sori. O'n i bron a deud, llwn i fynd adre ar ôl i ni ganu gan ysbryd glân yn fanne. Dwi'n eiddigeddus o bobl fel Meilir sydd yn gallu dweud cymaint mewn cynllied o eiriau. Dwi wedi cael cerydd gen Mary, mae wedi dod yma i watsio fi heddiw. Am fod yn amleiriog. Ond, chi'n gwybod, beth mwy sydd gynnon ni angen? Isio gadael i'r ysbryd glân symud yn bywydau ni. Mi ddaru ni ddechrau efo'r cwestiwn ble ydyn ni arni, be ydyn ni'n disgwyl gan Dduw. Ac ddaru hynny'n harwen ni ofyn y cwestiwn, wel, be mae Duw yn ei ddisgwyl gynno ni? A dyn ni wedi edrych ar gwestiynau fel beth ydy'r newyddion da? Be mae o'n olygu fod Duw yn teyrnasu? Beth ydy achubiaeth? O'n i'n trio dweud ddoe yn bod ni wedi crebachu'r gair i olygu just derbyn Iesu Grist. Chi'n gwybod, tra mae y gair achubiaeth yn golygu, dyn ni'n mynd ymlaen o fanne. Dyn ni wedi sôn am ffordd y deyrnas, ffordd yr ymerodraeth a ffordd y deyrnas. Yr ymerodraeth o'r mesol a'r ffordd y deyrnas sydd yn arwen i shalom, y cyflawnder yma mae gen Dduw ar yn cyfer ni. Duw ei hun ydy'n shalom ni. Duw ei hun yn gwahodd ni i berthynas a fo'i hun, i fod yn rhan o'i gynllun o. Dwi'n gwybod falle eich bod chi wedi disgwyl i mi fynd i Marc pennod 10 eto. Ond oedd Duw wedi'n arwen i Ioan yr 20, oherwydd o'n i'n teimlo ar ôl rhannu bob peth dwi wedi rannu ddoe ac echdoi. Bod rhaid i ni ofyn y cwestiwn ar yr disgyblion i ofyn os gobeith i unrhyw un gael ei achub. Lle dyn ni'n mynd o fama, be nawn ni?
A dwi wrth y modd efo ateb Iesu Grist. Mae'r peth yn amhosib i bobl i wneud, ond mae Duw yn gallu. Os ydych chi wedi teimlo fod yn ngeiriau fi wedi pwyso arnoch chi, neu rhai o'r dyfyniadau yma dwi wedi rhoi i fyny, chi'n gwybod, rhowch nhw i Dduw. Rhowch nhw i Dduw, oherwydd mi fedri Dduw i cymryd nhw, a mi fedri tho weithio yn bywydau ni a symud ni'n yn blaenau. Mae'r peth yn amhosib i bobl i wneud, ond mae Duw yn gallu. Mae Duw yn gallu gwneud pob peth. Amen. Mae Duw yn gallu, dydwch o efo fi, mae Duw yn gallu gwneud pob peth. Dwi'n yn clywed chi. Mae Duw yn gallu gwneud pob peth. Nawr, dyn ni wedi dod i Ioan yr 15 bennod ar hanes yma am reswm arbennig. Oherwydd, mae'r unig ffordd yr ydyn ni'n mynd i weld cyflawni gwaith Duw yn bywydau'n hun ac yn cenedl ni, ydy yn nerth yr Ysbryd Glân. Ac yn yr hanes yma sydd newydd gael ei ddarllen, mae'r disgyblion wedi clywed gen Mair Magdalen a'r gwragedd am atgyfodiad Iesu. Mae Pedr a Ioan wedi rhedeg at y bedd ac wedi darganfod bedd yn wag a'r garreg wedi rolio i ffwrdd. Roedd y ddau ar y ffordd i Emmaus wedi mynd yn ôl i Jerusalem i ddweud wrth yr apostolion am y profiad oedd nhw wedi gael. Ond gesiwch be? Oedd y disgyblion yn dal tu ôl i ddrysau wedi cloi. Tu ôl i ddrysau wedi cloi ar ôl yr holl dystiolaeth yma. Oedden nhw'n dal tu ôl i ddrysau oedd wedi cloi. A mae'r ysgrythur yn dweud wrthon ni na'r broblem oedd hyn bod gynnyn nhw ofn yr Iwdaioi. Ofn yr Iwdaioi. Mae'r gair Iwdaioi wedi cael ei gyfieithu fel Iddewon. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gyfeithiad cywir. Dwi wedi gyfieithu fel yr arweinwyr Iddewig. Fe allech chi gyfieithu o fel y Jwdeaid, pobl Jwda. Right? Y Jwdeaid. Oedd Iesu Grist ei hun yn Iddew. Oedd y disgyblion yn Iddewon, right? Nid ofn yr Iddewon a ddari hynny arwen at... Mae'r cyfeithiad ydi arwen at lot o wrth-semitiaeth a rhywbeth felly. Ofn yr arweinwyr, ofn pobl y sefydliad, ofn y bobl oedd yn cefnogi yr ymerodraeth oedd ganddyn nhw. Ac oedden nhw'n cuddiad oddi wrthyn nhw tu ôl i ddrysau oedd wedi cloi. Yr arweinwyr Iddewig mewn Jerusalem oedd bobl y drefn, bobl y system, bobl y sefydliad, y bobl oedd yn cydweithio hefo'r ymerodraeth. Den ni'n darllen bennod yn gynharach yn Ioan 19. Gadwch mi just darllen y geiriau i chi. Pan glywodd, lle mae o adnod 15, na i ddarllen o adnod 13 ymlaen. Pan glywodd Peilat hyn, aeth a Iesu allan eto, ac eisteddodd yn sedd y barnwr yn y lle roedd yn cael ei alw y palmant, Gabatha'n Hebraeg. Roedd hi'n ddiwrnod paratoi ar gyfer wythnos y Pasg, tua canol dydd. Dyma fo eich brenin chi, meddai Peilat wrth y dyrfa. Ond dyma nhw'n gweiddi i ffwrdd ag o, croesoelio fo. Dych chi am i mi groesoelio eich brenin chi, meddai Peilat. A gwrandwch beth oedd ateb y prif offeiriaid, yr arweinwyr Iddewig. Cesar ydy'r unig frenin sydd gyda ni. Cesar ydy'n unig frenin ni. Chi weld o? Ymerodraeth yn cymryd lle y shalom. Y deyrnas oedd Duw yn ei gynnig. Ofn. A mae'n drawiadol yn dydy bod y gair ofn gyda llaw, y gair yn y Groeg ydy phobon sydd wedi rhoi ffobia i ni. Right?
Mae'r gair ofn yn ymddangos drosodd a throsodd yn yr ysgrythyr. Pa sawl gwaith, ewch adre ac ewch ymchwil, pa sawl gwaith mae Duw yn dweud wrth i bobl, paid â bod ag ofn. Peidiwch bod ag ofn. Mae ofn yn un o arfer diafol. Mae ofn yn un o arfer Satan i chrwystro chi a fi rhag gwneud be mae Duw isio. Os ddudes i ddeuddydd yn ôl, os neu rhywbeth yn eich bywyd chi, angen delio hefo fo, yn aml iawn ofn sydd yn dal ni nôl rhag gwneud rhywbeth ynglyn â'r peth. Os oes neu rhywbeth ydych chi'n teimlo mae angen gweddio hefo rhywun ynglyn â fo. Os oes neu rhywbeth ydych chi angen mynd at y tîm gweddi i weddio ynglyn â fo. Beth sy'n dal ni nôl? Ofn, embaras. Un o arfer diafol ydi o. A mae Iesu Grist ac mae Duw trwy air yn dweud dro ar ôl tro, peidiwch bod ag ofn. Ac fel oedd Hilwen yn atgoffa ni, echnos oedd hi'n de. Chi'n gwybod, da ni'n gweld Simon Pedr yn y benod ola o Ioan yn dweud, dwi am mynd yn ôl i bysgota. Dwi am mynd yn ôl i'r hen ffordd, i fel oedd pethau cyn i mi gyfarfod Iesu Grist. A'r lleill yn dweud, nawn ni ddod hefo ti. Dych chi eisiau bod yn fano? Dwi ddim. Dwi eisiau mynd ymlaen hefo Iesu Grist. Wyddwch chi un peth arall ar un haro fi yn fama. Rhyfeddol. Y ffobon yma, yr ofn yma, os ydych chi'n troi i'r uginfed benod ac adnod 26, da ni'n darllen yn fano, wythnos yn ddiweddarach, wythnos ar ôl y digwyddiad yma, roedd y disgyblion yn y tŷ eto. Y tro hwn, roedd Thomas yno gyda nhw, bod y drysau'n dal wedi cloi. Oedd y drysau'n dal wedi cloi, bod Iesu Grist wedi ymddangos iddyn nhw. Wythnos yn gynharach. Meddyliwch. A mae o'n adlewyrchu ymateb y disgyblion i'r gwragedd hefyd yn dydi. Aeth Mair Magdalen, Joanna, Mair Mam Iago a nifer o ragedd eraill i ddweud yr hanes wrth yr apostolion, ond oedd yr apostolion ddim yn ei credu nhw. Dyna'r ofn yma. Ond wyddwch chi, y newyddion da dydy drysau clo ddim yn rhwystro Iesu. Dyna'r newyddion da, dydy drysau clo ddim yn rhwystro Iesu. Halleluia! Amen. Mae Iesu Grist yn yr hanes yma'n dod, mae o'n sefyll yn y canol hefo nhw. Ac mae o'n anadlu arnyn nhw. A wyddwch chi, dwi wedi clywed gymaint o dystiolaethau o bobl sydd yn cael eu herlyd a'i camdrin a'i carcharu mewn gwledydd ar hyd a lled yn byd ni. Mae'r ffaith bod nhw'n gwybod bod Iesu hefo nhw yn gysur aruthrol iddyn nhw. Yn gysur aruthrol iddyn nhw. A dwi eisiau gofyn, ydych chi'n gwybod, pan fyddwn ni'n mynd o Llanw heddiw, ydych chi'n gwybod bod Iesu hefo chi? Ydych chi'n gwybod bod Iesu yn mynd hefo chi i'ch ardal chi i drawsffurfio'r gymuned yna, i fod yn oleini ac yn halen yn y gymuned yna? Neu ydych chi'n ei gael o allan? Ydych chi'n deud, ydych chi, fel mae'r hen emyn yn deud, maddiwch i mi am ddyfynu hen emyn, na dim fodloni ar ryw rith o grefydd, heb ei grym. Mae cyfarchiad Iesu fama, y shalom, yn gyfarchiad digon cyffredin, ac eto mae o'n rhyfeddol o bwerus. I eiriau fo, mae'n debyg oedd shalom alechem. Dyna mae Iddewon yn ei ddefnyddio i gyfarch i gilydd. Heddwch a fo gyda chwi. Roedd Iesu cyn mynd i'r groes, y diafo bydde fo'n rhoi heddwch iddyn nhw. Di adnod 14, Ioan 14, 27, i fyny fa ma yndi.
Heddwch, dyna dwi'n ei roddi i chwi. Yr heddwch go iawn sydd gen i a neb arall i'w roi i chi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn y ffordd mae'r byd yn ei roi. Pidiwch yn yr... Dwi ddim yn rhoi heddwch yn y ffordd mae'r byd yn ei roi. Dwi'n licio hynny, oherwydd oedd Iesu Grist yn cynnig shalom. Oedd yr Hifiniad yn cynnig y Pax Romana. Yr heddwch sydd yn cael ei orfodi ar bobl trwy filitariaeth. A wedyn, da ni'n gofyn y cwestiwn o lle mae'r heddwch yn dod. Ydy adnod 25 a 26 yn gynnau? Chi'n gweld? Dwi'n gweld nhw o fama. Dwi wedi dweud y pethau yma tra dwi gyda chi. Ond mae un fydd yn sefyll gyda chi. Mae un fydd yn sefyll gyda chi, sef yr Ysbryd Glân. Yr un fydd yn sefyll gyda chi, dwi'n gwybod bod o'n 1, 2, 3, 4, 5, 6 gair, ond un gair ydy o'n y Groeg. Parakletos. Mae o'n cael ei gyfieithu yn Beibl William Morgan fel diddanydd. O'n i'm yn gallu defnyddio hwnnw, oherwydd da ni'n defnyddio'r gair diddanydd heddiw i olygu entertainer. Yndyden, cael eich diddannu, ylly. Eiriolwr yn air posib arall yn Saesneg, helper, advocate, comforter. Y syniad ydy bod o yne'n sefyll gyda chi bob amser. A dyna mae'r Ysbryd Glân yn ei gynnig i ni. Dyma mae'r Parakletos yn ei gynnig i ni. A mae o'n air, yr gair shalom, yn air sydd yn cael ei ddefnyddio dro ar ôl tro yn yr ysgrythur. Mae Paul yn ei ddefnyddio fo ar ddechrau pob un o'i lythyrau. Yn yr hen gyfeithiad, gras a thangnefedd i chwi. Ynde? Gras, charys, shalom, dwi'n eirennau yn y Groeg, ond shalom. Oherwydd dwi'n siŵr bod Paul fel Iddew, wedi facu fel Iddew, yn cario yn y gair eirennau holl gyfoes ac arwyddocad y gair shalom. Mae'n fwy na heddwch iddo fo. Mae o'n golygu cyflawnder, caderni, lles, popeth sydd yn dda. Mae'r gair Hebraeg, sydd wrth i'w rai iddo, y gair shalom, yn golygu gwneud popeth yn iawn. Gwneud popeth yn iawn. Shalom. Right? A dyna mae Iesu Grist yn ei gynnig i ni. A dyna ni'n gweld cawenydd y disgyblion pan welon nhw Iesu. Oedd Iesu wedi addo y byddai tristwch nhw yn troi yn lawenydd. A wedyn yn syth wedyn mae gynnon ni gomisiwn Iesu Grist. Y comisiwn fel mae o yn Efengil Ioan. A'r pwyslais sydd yn comisiwn y fama ydy y pwyslais ar ei fuddod Iesu. Fel yr anfonodd y tad fi. Chi'n cofio Iesu Grist yn dweud i fod wedi gwneud bob peth oedd y tad wedi gofyn iddo fo wneud. Wedi cyflawni'r cwbl i'r llythyren. Fel yr anfonodd y tad fi, felly dwi'n eich anfon chi. Mae gynno fo isio ni fynd allan yn yr un ysbryd o'i fuddod. Mae Iesu yn anfon i ddilynwyr i'r byd. Dyna pam mae o'n dweud yn y comisiwn ar ddiwedd Efengil Matthew. Mae o'n dweud, dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrtho chi. Nid jyst dysgwch nhw i gredu ar pen popeth dwi wedi ddweud wrtho chi, ond dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrtho chi. Mae'n adnod yn Effesied 5 bennod. Dwi'n meddwl na hwnna di'r sgrin nesaf, ia. Peidiwch meddwi ar win, dyna sut mae difethach bywyd. Yn lle hynny, gadewch i'r Ysbryd Glân eich llenwi a'ch rheoli chi. Plerwsthe, eich llenwi chi, ond eich llenwi chi yn yr ystyr o reoli'ch bywyd chi. Chi'n gwybod, pan mae pobl wedi meddwi, beth sydd yn rheoli bywyd nhw? Yr alcohol.
Dwi wedi gweld digon ar hyd y blynyddoedd, chi'n gwybod? Wel, mae Duw isio i'r ysbryd glân fod yr alcohol yna. Mae'n ddiddorol yn dydi bod hanes y Pentecost yn dweud bod pobl yn meddwl mae'r ein di meddwi. Ond llawn o'r ysbryd glân oedden nhw, llawn o'r ysbryd glân. Gadewch i'r ysbryd eich llenwi chi a'ch rheoli chi. Mae'n adnod debyg yn y Galatiaid, mae Paul yn dweud, dylech adael i'r ysbryd glân reoli'ch bywydau chi. Gair gwahanol sydd yn fanau, peripateo sydd yn golygu eich arwen chi. Wneud i chi ddilyn i lwybr o. Ond mae'n bwysig i ni ddweud, pan mae Iesu Grist yn dweud hyn, nid pasio'r baton ymlaen mae o i ni. Nid pasio'r baton ymlaen mae o i ni. Dydyn ni ddim yn cymryd i weinidogaeth o drosodd. Reit? Nawr, wrach bod hwnna'n swnio'n od i chi. Dyn ni ddim yn credu bod Iesu Grist wedi mynd yn ôl i'r nefoedd, mae'r baton wedi cael ei roi i ni, a rwan yn cyfrifoldeb ni ydi o. Pam dwi'n dweud hynny? Oherwydd mae cenhadaeth Iesu Grist ei hun ydy'n cenhadaeth ni. Diolch bwys faint na i brygethu, na i achub neb. Na i achub neb. Yr unig ffordd mae unrhyw un yn mynd i gael ei achub ydy trwy Dduw, drwy'r ysbryd glân, weithio trwyddau. Felly mae Iesu Grist yn gweithio trwyddo ni i gyflawni fwriad. Nid ni sydd yn gwneud y gwaith, sydd yn gwneud y gwaith ar ei ran o. Ydy, Ioan 14, adnod 12 ymlaen. Credwch chi fi, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi, gwrandwch ar hwn, yn gwneud yr un pethau ac ydw i wedi bod ni gwneud, yn wir byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy am fy mod i yn mynd at y tad. Byddai un gwneud beth bynnag ofynnwch i mi am awdurdod i wneud, fel bod y mab yn anrhydeddu'r tad. Cewch ofyn i mi am awdurdod i wneud unrhyw beth ac fe'i gwnaf. Iesu Grist sydd yn gwneud y gwaith, nid ni. Weithiau, mae rhaid i mi gyfadde, mae'n rei carfannau yn yr eglwys sydd yn meddwl bod hwnna'n golygu mae'r pŵer gynno ni rwan. Chi'n gwybod? Bod yr ysbryd glân fel rhyw dynamo tu mewn iddyn nhw, a beth bynnag maen nhw isio, maen nhw'n gallu hawlio fo. Name it, claim it, oherwydd mae Duw wedi rhoid yr ysbryd glân. Nid felly mae'n gweithio. Nid felly mae hwnna'n heresi. Be sydd yn digwydd ydy yn bod ni'n agor yn calonau i Dduw a gadael iddo fo i'r ysbryd glân i Iesu hun weithio trwyddo ni. A mae o'n gwybod yn well na ni. Chi'n gwybod beth dwi fod i wneud efo'r ffaith bod fi wedi gweddio unwaith dros ferch ifanc, plentyn, oedd yn marw o gancr a gweddio ar ei Dduw i hachau hi. A fi oedd i farw'r diwrnod wedyn. Oedd Duw yn gwybod yn well. Dwi'n meddwl bod Duw yn ddig efo fi am ofyn ac am ddymuno hynny. Ond mae rhaid i ni fod yn agored i'r ysbryd glân weithio trwyddo ni. Dydyn ni ddim wedi cymryd drosodd i waith o ydi o yn gweithio trwo ni. Arwyddocad yr ysbryd glân ydy bod ni'n agored i Iesu barhau i weinidogaeth trwyddo ni. Jyst i wneud yn siŵr bod fi ar ochr iawn i Meirion, dwi eisiau dyfynnu Calvin. Mae Calvin yn dweud fod y disgyblion yn yr hanes yma wedi cael eu teunellu ar ysbryd glân. Ac wedyn ar ddydd y Pentecost i bod nhw wedi cael eu trochi yn yr ysbryd glân. Nawr mae yna drobwynt pwysig yma. Mi roedd yna ddechrau newydd. Mae o'n yn hatgoffa ni. Mae be ddigwyddodd yma yn hatgoffa ni o hanes creu yn dydi. Be nath Duw anadlu yr ysbryd yn anadlu bywyd i'r corff oedd o wedi greu ynde. Neu, ydych chi'n cofio'r hanes yna yn Esekiel, dyffryn yr esgyn sychion,
pan dyn ni'n galw ar y gwynt i ddod, a mae'r gwynt yn chwythu anadl i mewn i'r cyrff esgyrn oedd wedi cael cnawd ac yn y blaen, ond heb yr anadl doedden nhw ddau'n byd. A mae'r un peth yn wir amdano ni yn ysbrydol. Mae'n bosib na gweithred o anogaeth sydd yma'n pwyntio ymlaen at y Pentecost. Mae gynnon ni gyd angen yn llenwi dro ar ôl tro ar ysbryd glân. Mae Cristnogion yn aml iawn wedi sôn am rhyw fath o 2 stage, os liciwch chi, yn ein bywydau ni, bod ni'n cael yn cyfiawnhau trwy ffydd yn Iesu Grist, a wedyn bod ni'n cael yn sancteiddio. Y broblem ydy efo hwnna, dwi'n teimlo, weithiau, da ni wedi cymryd y sancteiddio fel bod o'n golygu bod rhaid i ni dyfu yn yr image ma o fod yn fwy sanctaidd. Chi'n gwybod, bod pobl yn gweld ni fwy diwiol nag oedden ni flwyddyn diwetha. Nid dyna beth ydy sancteiddio. Pan ydych chi'n darllen yr ysgrythur yma, yn ei gyd destun Iddewig, ynde? Ac yn deall ac iddew oedd Iesu Grist, iddew oedd Paul, mi rydych chi'n sylweddoli bod yr Iddewon yn ystyried sancteiddio, a dyma'r dehongliad Iddewig, unrhyw weithred sydd yn dod ag anrhydedd, parch a gogoniant i Dduw. Dyna oedd sancteiddio'n ei golwg nhw. Nid mater o'n gwneud ni polisio'r helo ac yn y blaen, chi'n gwybod? Ond yn bod ni'n gwneud beth oedd Duw wedi'n galw ni wneud. Dyna di sancteiddio. Yn bod ni yn cael yn gwneud yn debycach i Iesu Grist ar ei gyflawni ewyllus i dad yn berffaith. A mae o eisiau'n bywydau ni fod yr un fath ar y cam pwysica, os liciwch chi, neu yr weithred eithaf o sancteiddio yng ngolwg yr Iddew, oedd merthyrdod. Bod chi'n marw dros yr hyn oeddech chi'n ei gredu. Nawr, da ni'n darllen yr ysgrythur yn hanes Nicodemus bod y gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. Ti'n clywed i sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly hefyd y mae hi gyda phawb sydd wedi geni drwy'r ysbryd. Dydy'r ysbryd fel dides i ddim fel rhyw dynamo tu mewn i ni. Da ni'n meddwl, mae'r syniad fod yr ysbryd yn trigo yn mewn ni yn syniad cymleth. Be da ni'n ei ddweud? Bod ni'n ddwyfol bellach? Neu bod ni wedi cael rhyw bit o'r ysbryd glân neu rhywbeth? Dwi'n ei weld o fwy fel, mae'r llenni yma wych, bod y llen wedi agor. Bod Duw wedi dod i mewn a hyd yn oed ar yr adegau yn bywyd ni, pan mae y llen ar gau, os liciwch chi, pan mae'n calonau ni'n galed, mae Iesu Grist, y Crist byw, yn dal i fedru camu mewn. Reit? Mae o yne. Ac mi rydyn ni i symud ac i ymateb iddo fo. Mae o'r un fath ar drysau clo wedi cael ei hagor, mae'r galon yn agored, a dyn ni'n ymateb i arweiniad a symudiad yr ysbryd glân yno ni a thrwo ni. Gwaith Iesu Grist ydi o, nid yn gwaith ni. Fo sydd yn parhau i weinidogaeth trwy'r ysbryd trwo ni. Dych chi'n ei weld o? Wrth i ni gyhoeddi'r Efengil, wrth i ni bendithio, wrth i ni wasanaethu, wrth i ni ddod a gweddio dros bobl, Iesu Grist sydd ar waith yno ni a thrwo ni. Y ffaith ydy, mae Duw ar waith yn byd ni. Dydy o ddim yn dibynnu arno ni. Mae Duw yn teyrnasu a mae o eisiau ni ymostwng i'w deyrnasiad o. Dydyn ni ddim yn gweld y darlun cyfan. Falle weithiau dyn ni'n teimlo bod Duw yn araf yn ateb yn gweddiau ni. Ond mae o yn cyflawni fwriadau yn ei amser ac yn ei ffordd ei hun. Mae 'na fyd newydd yn dod.
Mae teyrnas Dduw yn dod. Mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Mae nef newydd a daear newydd yn mynd i gael ei sefydlu. A den ni yn cael yn galw i berthyn i'r newydd yna, rwan yn y presennol. Den ni'n dechrau fyw o rwan. Dyna pam mae'r Ysbryd Glân wedi cael ei roi i ni. Yn Rhufeiniaid yr 8fed bennod, adnod 23, sydd yn rhywle fama. Gadwch ni darllen ni. Dyn ni'n gwybod fod y greadigaeth gyfan yn griddfan fel gwraig sydd mewn poen wrth enni plentyn. Ac nid dim ond y greadigaeth sy'n griddfan, ond ni hefyd sy'n Gristnogion ac wedi derbyn yr Ysbryd Glân fel arobon, fel rhagflas o beth sydd yn dod. Hynny ydy, pan ydych chi'n dychmygu sut le fydd y deyrnas yn ei chyflawnder, fydd na ddim marwolaeth, fydd na ddim afiechyd, fydd na ddim dioddefaint, fydd na ddim anghyfiawnder, fydd na ddim drygioni, fydd na ddim hunanoldeb, fydd na ddim arian garwch, fydd na ddim byd o'r pethau neu gyd. Mae'r Ysbryd Glân wedi cael ei roi i ni fyw y realiti yna heddiw. Weithiau mi rydyn ni'n teimlo, a dwi wedi bod yn euog ohono fo, weithiau rydyn ni'n teimlo bod yr Ysbryd Glân wedi cael ei roi i ni mwyn i ni fwynhau yn hunain wrth ganu caneuon. Mwyn i ni gael profiad o, chi'n gwybod, be oedden nhw'n alw fo pan o pobl yn syrthio drosodd, mi ges i o gyda'r llaw. Be oedd yr enw? Toronto Blessing, dyna ni, a ni di angofio be oedden nhw'n alw fo. Chi'n gwybod, mae pobl weithiau jyst yn chwilio am brofiadau ysbrydol. Nid dyna pan mae'r Ysbryd Glân wedi cael ei roi. Mae'r Ysbryd Glân wedi cael ei roi i'n galluogi ni fod yn draed ac yn ddwylo Iesu Grist. I wneud ei waith o. I barhau i weinidogaeth o. Dyna pan mae'r Ysbryd Glân yn cael ei roi. A parche, ydy o'n fanau gynnau yn di, a parche ydy'r gair groeg, y ffrwyth cyntaf oedd yn cael ei offrymu i Dduw. Ac yn Hebraeg, mae'r gair Hebraeg, bikurim, mae o'n golygu addewid o beth sydd i ddod. Oedd yr Iddewon yn arfer dod â ffrwyth cyntaf offrymau i Dduw. Nid am bod nhw'n credu mae dyna'r cwbl oedd gan Dduw ar ei cyfer nhw, ond oherwydd bod nhw'n credu bod yna gymaint mwy i ddod. Chi'n gwybod? A mae'r Ysbryd Glân wedi roi i ni felly. Does gen i'n syniad beth i gloch lle yma. Dwi wedi colli'n watch. Mary, mae'n ddrwg gynnau. Whoops, mae'n i. Gadwch ni jyst ffeindio'r... mae gen i 5 munud. Oes? Dwi'n mynd i frysio trwad. Be dwi'n drio ddweud ydy bod yr Ysbryd Glân yn cael ei roi i ni mwyn i ni brofi rhywbeth o werthoedd y deyrnas sydd i ddod yn y presennol. Mae Galatiaid, y 5fed bennod, os gawn ni'r adnod yn ei fyny, yn sôn am ffrwyth yr ysbryd. Mae canlyniadau gwrando ar y natur bechadurus yn gwbl amlwg anfoesoldeb rhywiol, meddyliau, mochedd, pen rhyddid llwyr, addoli eilyn ddiwiau, dewiniaeth, pethau fel casineb, ffryo, cenfigen, gwylltio, uchelgais unanol, rhaniadau, carfannau gwahanol, eiddigeddu, meddwi, partion gwyllt a phechodau teppri. Dwi'n eich rybuddio chi. Fel dwi wedi gwneud o'r blaen, fydd pobl sy'n byw felly ddim yn cael perthyn i deyrnas Dduw. Ond dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd. Dyma'r ffrwyth mae'r Ysbryd Glân yn ei dyfu yn bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch, dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwyndar, hunan reolaeth. Mae'r ffrwyth ma yn fynegiant o'r hyn sydd gan Dduw o shalom Dduw, o'r hyn sydd ganddo fo ar yn cyfer ni. A mae'r ysbryd isio ni
i brofio. Mae'r ysbryd eisiau'n donio ni a doniau ysbrydol. Fel bod y deyrnas sydd i ddod yn dod yn reality yn y presennol. Dwi'n gorffen, dwi wedi deud hynny unwaith, 4 gwaith sydd gyda i ddeud, ond mae Iesu Grist yn dweud, fel yr anfonodd y tad fi, felly rwy fi yn eich anfon chi. Sut ddaru Iesu Grist ddod? Gadwch ni orffen. Efo 2 beth. Peth cyntaf dwi eisiau ddeud ydy i fod o wedi ymgnawdoli. Right? Wedi dod yn berson o gig a gwaed. Y Duw tragwyddol ei hun yn dod i'n byd ni yn berson. Hynny ydy, oedd o'n uniaethu ei hun hefo ni. Mae Duw isio i ni ymgnawdoli yn ein gweinidogaeth i bobl o'n gwmpas ni. Uniaethu'n hunain hefo'r bobl o'n gwmpas ni. Fel bod nhw ddim yn gweld ni fel rhyw bobl sydd yn meddwl bod ni well na bawb arall. Reit? Den ni fod hefo nhw. I'w gwasanaethu nhw. Dwi'n mynd i adael hwnna yn fanne. Yr ail ydy hwn, a dwi'n mynd yn ôl i yr hyn oedden ni'n edrych arno fo flwyddyn diwetha yn fama. Y ffordd y daeth Iesu Grist i'n byd ni oedd i fod o wedi dod fel delw y Duw anweledig. Right? Colosied. Delw y Duw, image of the invisible God. Delw y Duw anweledig. Da ni darllen yn Genesis y benod gyntaf fod Duw wedi creu pobl yn ddelw ohono fo'i hun. Tselem Elohim. Tselem, y gair tselem yn gysylltiedig â'r gair tsel yn yr Hebraeg. Ac ystyr y gair tsel ydy cysgod. Tas yna ole llachar yn disgleirio yna i rwan, fyddai'n cysgod i tu ôl. Yn cysgod, mae o'n adlewyrchu pwy ydw i, chi'n gwybod? Dyna pam mae'r Beibl yn yr Hen Testament, dyna pam mae'r Beibl yn dweud na ddylen ni addoli eilunod, oherwydd ni ydy'r eilun. Chi'n dallt? Ni ydi o, dyn ni'n mynd addoli eilunod tu allan i ni. Mae Duw wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw ei hun. Ac mi rydyn ni i fod i adlewyrchu sut un ydi o. Ac mi roedd Iesu Grist ei hun yn gwneud hynny yn berffeth. Edrychwch ar Colosied y benod gyntaf adnod 15. Dwi'n credu bod i yma yn rhywle. Nesa? Ia? Na? Dydy ddim yn enag di? O, na di. Lle mae di mynd? Wel, wir, fe rhaid i mi droi iddi. Rhaid chi roi 5 munud extra i mi. Colosied, gadwch mi ddarllen, gyda eisiau darllen yr geiriau'n union fel maen nhw. Colosied y benod gyntaf ac adnod 15. Am Iesu Grist, mae'n dangos yn union sut un ydy'r Duw anweledig. Y mab hynaf wnaeth roi ei hun dros y greadigaeth gyfan. Fo di delw y Duw anweledig. Deud y gwir, dwi'n mynd i orffen trwy ddarllen yr rhan yma o Colosied. A gobeithio byddwch chi'n gweld i berthnasedd i'r hyn dwi wedi trio rannu dros y 3 diwrnod diwetha. Dwi'n mynd yn ôl i adnod 9. Ac felly, da ni wedi bod yn dal ati i weddio drosoch chi ers y diwrnod y clywon ni hynny. Da ni'n gofyn i Dduw ddangos i chi yn union beth mae o isio, ac gwneud chi'n foes i allu deall bethau ysbrydol. Pwrpas hynny yn y pen draw ydy, gwrandwch, i chi fyw fel mae Duw am i chi fyw. I blesio fo ym mhob ffordd, drwy ddiw bywydau sydd yn llawn gweithredoedd da o bob math, a dod i nabod Duw yn well. Dyn ni'n gweddio bydd Duw yn defnyddio'r holl rym anhygoel sydd ganddo i'ch gwneud chi'n gryfach ac yn gryfach. Wedyn byddwch chi'n gallu dal ati yn amyneddgar a diolch yn llawen i'r tad. Fo sydd wedi'ch gwneud chi'n deilwng o dderbyn eich cyfran o beth mae wedi galw i bobl ei hun yn hyrnas y golini. Mae o wedi'n hachub ni o'r tywyllwch oedd yn ein gormesu ni. Mae wedi dod â ni allan o'r system. Mae wedi dod â ni allan o'r ymerodraeth. Right? Ac mae wedi dod â ni
i'r deyrnas, dan deyrnasiad y mab mae'n ei garu, ei fab sydd wedi'n gollwng ni'n rhydd. Mae wedi madden pechodau ni. Mae'n dangos yn union sut hyn ydy'r Duw anweledig, y mab hynaf na throi ei hun dros y greadigaeth. Cafodd popeth ei greu ganddo fo, popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, popeth sydd i'w weld, popeth sydd yn anweledig, y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a'r rheoli, cafodd popeth ei greu ganddo fe i'w anrhydeddu o. Roedd yn bodoli o flaen popeth arall. Fo sydd yn dal y cwbl gyda'i gilydd. Fo hefyd ydi pen y corff sef yr eglwys. Fo ydi ffynhonnell i, y cyntaf i ddod yn ôl yn fyw. Felly mae o'n ben ar y cwbl i gyd, achos roedd Duw yn gyfan wedi dewis byw ynddo ac yn cymodi popeth ag ef ei hun drwyddo. Pethau ar y ddaear ac yn y nefoedd. Daeth a heddwch drwy farw ar y groes. Wow. Mae Duw yn galw ni i fyw y stori yna heddiw. Mae o'n galw ni, mae o'n rhan o'n tasg broffwydol ni i sefyll yn erbyn y grymoedd sydd yn caethiwo pobl. Da ni'n cael yn galw i gyhoeddi'r gwirionedd am yr hyn sy'n groes i ewyllus a bwriadau Duw. Mae gwerthoedd y system economaidd sy'n rheibio'r tlawd yn groes i ewyllus Duw. Mae'r trais a'r casineb da ni'n ei weld yn y byd yn groes i ewyllus Duw. Mae popeth mari, y plastig sydd yn cael ei daflu ar hyd a lled y byd. Mae o'n groes i ewyllus Duw. Mae Rachel yn wraig yn deud y mod i ag obsesiwn ynglyn â sortio allan ailgylchu yn y tŷ. Mae, chi'n gwybod, plastig meddal o fanne, plastig caled. Dwi weld o fel rhan o'n weinidogaeth, oherwydd mae llygru y ddaear hyfryd mae Duw wedi greu yn groes i ewyllus Duw. Reit o, dwi yn gorffen tro yma. Martin Geraint, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwynt. Os ydy'n bywydau ni mynd i ddwy'n ffrwyth, mae'r rhaid i ni fod wedi'n gwreiddio'n ddofn yn y wynwydden. Mae'n bywydau cyfan ni i fod yn weithred o addoliad. Dydes i ddoed, dwi'n credu neu echdoi, mae addoliad mewn gwirionedd ydy'r broses o roi y lle canolog i Dduw yn bywydau ni. Dydodd dyn o'r enw Oswald Chambers hyn, the best measure of a spiritual life is not its ecstasies, but its obedience. Right? The best measure of a spiritual life is not its ecstasies, but its obedience. Dwi eisiau gofyn i chi, ydy'r efengil am be mae Duw yn gallu wneud i mi? Ydy'r efengil just am fi yn cael yn achub? Neu ai stori Duw sydd yma, a Duw yn gwahodd ni i fod yn rhan o'r stori honno? Mae Duw wrthi yn trwsio i fyd. A mae eisiau ni fod yn rhan o'r symudiad hwnnw. Mae achubiaeth bersonol, achubiaeth unigolion, wrth gwrs, yn hanfodol bwysig ac yn ganolog. Ond y cwestiwn ydy, i be? I be? I fod yn rhan o'r deyrnas o shalom, y cyflawnder, y perffeithrwydd, y popeth yn ei le, mae Duw yn galw ni i fod. Yr alwad ydy i ni nid just dweud wrth bobl am y gair, ond i fyw y gair. Da ni wedi droi o'n rhy aml yn just sut ydyn ni'n dehongli'r gair ysgrifenedig. Mae Duw isio ni fyw o. Be di gorchmynion pwysica'r gyfres? Geiriau Iesu Grist ei hun. Caru Duw, a be di'r llall? Caru'n gilydd, caru cydddyn. A mewn man arall mae Iesu Grist yn deud fel yma, mae materion pwysica'r gyfraith ydy byw yn gyfiawn, bod yn drigarog ac yn ffyddlon i Dduw. Matthew 23:23.
a geiriau ola Iesu Grist. I gomisiwn o, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd a'r ddaear, meddai fo. Felly ewch i wneud pobl yn ddisgyblion i mi, nid jyst yn gredinwyr, nid jyst pobl sy'n ticio'r bocsys, ond yn ddisgyblion i mi. Dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. A be di ei reola fo? Rhywun yn gwybod? Bydda i gyda chi. Diolch Arfon am yr holl weinidogaeth wrthos yma. Yn siŵr wedi bod yn fendith i bob un ohono ni ac yn challenge hefyd. Felly ofyn y cwestiwn wrth i fy'n adre, heno neu fori, ydyn ni'n agored i'r ysbryd glân i'n defnyddio ni i fod yn rhan o'r newid yng Nghymru. Dyna'r challenge sydd gyda ni nawr. Felly, trwy pobl cyffredin, nath yr efengil newid y byd. A dyn ni'n gorau credu bai trwy pobl cyffredin fel chi a fi, mae Duw yn gallu gwneud rhywbeth yng Nghymru heddiw, os dyn ni'n agored i'w bwer e. Felly, dyn ni am ymateb drwy addoli, drwy gofio bod Iesu yn fyw a bod Iesu yn fuddigol. Amen. Felly, dewch i ni addoli dyn gilydd. Myfyriom na am Galfari, lle collodd e waed yn llun, wynebodd wal, methydd y gros, a chyd bwrw, doedd efodd los. Trwy mwy deg
briodydd a'r nerth. Llenwa ni, ddefnyddio ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen.